Adikku, aku tahu kau begitu membenciku, menganggapku sebagai seorang pecundang. Jalan yang kupilih pasti nantinya akan membuatmu semakin menghindariku, bahkan menjauhiku. Adikku, setelah semua yang terjadi, bukannya aku turut membenci balik kepadamu. Justru, aku selalu ingin melindungimu di setiap waktu. Hanya satu keinginanku, Di, kau tersenyum tanpa derita yang aku rasakan. Pasti, nantinya kau akan berpikir bahwa aku adalah kakak lelaki yang paling bodoh. Aku kehilangan jalanku. Aku kehilangan jalan ninjaku. Tapi suatu saat, aku yakin bahwa kebaikan yang tak selalu terlihat tampak nyata. Aku menyayangimu, Di. Jalanmu adalah jalan hidupku. Bahagiamu adalah penghapus tangis deritaku. Jadilah lelaki kuat, tangguh terhadap masalah apapun. Jadilah lelaki hebat, meski tak ada kakak di sampingmu.